Bahasa Indonesia bagus. Sebab itu bahasa Indonesia cepat berkembang. Bahasa Melayu ni mati sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama dengan kami di channel ini. Semoga semuanya sehat walafiat dan tetap dilindungi oleh Yang Maha Kuasa. Oke, kali ini kami mereaksi sebuah video dari negara tetangga yang mana membedah tentang bahasa jiwa bangsa di awal bulan Februari 2024. Dan di Sungai Petani itu, saya jumpa banyak nama-nama bukan Melayu terpampang. Kenapa tidak ada satu pihak, saya tak tahu pihak mana yang perlu dipertanggungjawabkan, memperbetulkan bahasa-bahasa ini, memperbetulkan nama-nama ini yang akan mengkucar-kacirkan, memporak-porandakan, merojak, persemborkan sehingga hilang identiti Melayu di Malaysia. Seolah-olah kita melalui tempat yang ini bukan di Malaysia. Antara kritikannya yang agak pedas ialah Dewan Bahasa tak boleh mengejar perkembangan bahasa. Ini perkataan dia ni bukan saya tafsirkan. Dewan Bahasa tak boleh mengejar perkembangan bahasa. Kecenderungan Dewan Bahasa ialah mengongkong bahasa. Dewan Bahasa sekarang ni asyik mengatakan ini menyalahi bahasa, ini menyalahi tata bahasa. Kau nak salahkan orang bercakap. Ini ayat dia ni, bukan saya ni . Bahasa Indonesia bagus. Sebab itu bahasa Indonesia cepat berkembang. Bahasa Melayu ni mati sekarang. Dalam kubur Okay. Orang tak pakai lagi bahasa Melayu. Aduh, handphone. Kita pakai aje lah handphone. Apa salahnya? Kenapa ganti dengan telefon bimbit? 5 suku kata. Sedangkan handphone 2 suku kata. Dewan Bahasa perlu berhenti mencipta istilah. Ini arahan ni Doktor. Kita dipaksa. Bila tidak buat apa yang ditulis dalam kamus, kita dikatakan salah. Kamus Dewan tu update sekali dalam berapa tahun. Kalau sekali pun tak boleh sebab bahasa berkembang setiap hari. Ini antaranya. Ya, diketahui eksistensi bahasa kenegaraan di negara tetangga mengalami kondisi yang tidak jelas atau berada pada kondisi anomali bahasa. Sejak dulu berbagai acara digelar dengan pembahasan tentang eksistensi bahasa kenegaraan. Namun hingga di awal tahun 2024, kondisi kebahasaan makin carut marut. Kata tentang apa yang diujarkan oleh beliau pakar bahasa tu, beliau kata sebab bahasa Melayu ni sekarang mati. Jadi saya nak tahu kuburnya di mana. Sebab kalau sudah mati, saya sendiri takkan buat PhD dalam pengajian bahasa Melayu kontemporari. Pengajian pertama saya sampai ijazah lanjutan saya sampai PhD, saya buat dalam pengajian bahasa Melayu. Kalau dikatakan bahasa Melayu itu sudah mati, saya takkan buat. Jadi saya memang mengajukan soalan ni kepada pakar bahasa tersebut. Saya nak lihat sendiri di mana kuburnya. Kalau dikatakan sudah mati. Sebab menurut mantan Perdana Menteri kita, Datuk Seri Ismail Sabri pernah mengatakan bahawa bahasa Melayu berada dalam lingkungan 10 bahasa popular di dunia. Yang ni mengikut Astro Awani yang dikeluarkan oleh 28 November 2021. Jadi yang ni jelas menunjukkan bahawa bahasa Melayu kita tidak mati. Dan kita tentang kedudukan bahasa Melayu juga pernah dikeluarkan dalam sumber berita Mediacorp Singapura yang mengatakan bahawa bahasa Melayu menduduki tangga ke-6 dengan lebih 280 juta penutur di dunia meliputi Singapura, Malaysia, Indonesia, Brunei, sebahagian penduduk Thailand dan Filipina. Kemudian menurut kajian, disebabkan saya seorang doktor jadi kena ikut kajian, Irma Wani Osman dalam jurnalnya, jurnal pun saya bawa, tak tipu. Okey, yang ni jurnalnya, dalam jurnalnya beliau mengatakan bahawa bahasa Melayu di dunia
mengangkat martabat bahasa Melayu sebagai bahasa utama di dunia. Jadi perkara ini jelas menunjukkan bahawa bahasa Melayu kita tidak mati. Okay. Mungkin masyarakat anggap bahasa Melayu sudah mati, jadi mereka menggunakan bahasa Inggeris. Okay. Pada pandangan saya, masyarakat yang menggunakan bahasa Inggeris ni tujuan utama mereka hanya untuk menunjukkan status mereka. Saya sebagai orang India, berbangsa India, beragama Hindu, saya bangga dengan bahasa Melayu. Membolehkan saya mengajar bahasa Melayu, yang ni tahun ke-22 saya mengajar bahasa Melayu di peringkat STPM, dan saya juga merupakan antara pemeriksa berbangsa India yang memeriksa kertas bahasa Melayu STPM. Jadi saya tak malu, saya tak rasa kekoh dengan penggunaan bahasa Melayu. Di sekolah, pelajar-pelajar India, akan bercakap dengan saya dengan menggunakan bahasa Melayu, dengan menggunakan bahasa Tamil. Tapi saya akan balas dengan bahasa Melayu. Saya tak akan layan mereka dengan bahasa Tamil. Itu satu cara mereka belajar bahasa Melayu pada pandangan saya. Jadi saya rasa boleh kata tuhmahan yang dikeluarkan oleh pakar bahasa itu sangat tidak tepat. Ya, sebagaimana yang kami katakan di atas tadi bahwa eksistensi bahasa kenegaraan di negara tetangga mengalami kondisi yang tidak jelas. Namun dalam menunjukkan eksistensi bahasa Melayu, maka konsep generalisir digunakan sebagaimana yang diungkapkan pada video tadi, bahwa bahasa Melayu sebagai bahasa ke-6 terbesar di dunia dengan jumlah penuturnya sebanyak 280 juta, yang mana sumbernya berasal dari salah satu channel berita. Sehingga konsep generalisir masih digunakan pada tahun 2024, yaitu mengakumulasikan jumlah penutur bahasa Melayu dengan penutur bahasa Indonesia sebagai penduduk dan penutur terbanyak. Sedangkan jumlah penduduknya sendiri 30-an juta. Itu pun tidak semua rakyat di negara tetangga bisa menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa kenegaraan. Dengan jumlah penduduk yang masih sedikit, namun bahasanya belum mampu dimartabatkan oleh rakyatnya sendiri. Campur aduk bahasa menjadikan Malaysia kehilangan identitas kebahasaan. Jika di negara lain kita mungkin jarang mendengar orang berkomunikasi dengan bahasa campuran. Misalnya bahasa Cina dicampur bahasa Inggris, ataupun orang Inggris mencampur adukan bahasa Inggris dengan bahasa Melayu, ataupun juga orang Arab mencampur adukan bahasa Arab dengan bahasa Jepang. Yang ada hanya penggunaan istilah-istilah yang telah dibakukan, bukan dalam berkomunikasi pada suatu kalimat, sehingga menjadikannya bahasa gado-gado. Ya, bahasa itu adalah identitas suatu bangsa, dan ketika telah ditetapkan secara konstitusi, maka ia menjadi jiwa dari sebuah bangsa dan negara. Oke, demikian video ini dan terima kasih bagi Anda yang sudah menonton hingga usai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.